Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh, Poila puchi ja 31 etani asulini machini chikrar program mane hendo ahochi ahuji lakkeji Darga Lambo. Atikachi ayu alambo me Atmanirbhar Bharat koko machi Atmanirbhar Bharat app mane taro newaya anji ajiwe ajo ahitochi nane Prime Minister Narendra Modi me buni All India Radio machi Mann Ki Baat program mane atikachi gai ko be la hega maho laga chikha. Arunachal Pradesh ma buni aha ini SSMO do dami peando 157 coronavirus mingi yo achagane eme 4434 ma khya badochi peando Changlang district ma 46 mingi yoge maho Itanagar capital atika machi 24, Siang district machi 19, Lower Siang machi 12, West Siang machi 11, Tawang machi 10, East Siang ne Tirap district machi khini ta, Upper Subansiri district machi manga, Upper Siang machi kaso, Lower Dibang Valley, West Kameng, Shi Yomi done, Lower Subansiri district machi kani ta aidone, Papum Pare district machi khege khepra kha. Changlang district machi 16 ma eme Itanagar ma duty gine igana APP ande maho, Itanagar capital atika machi 24 ma Itanagar Fire Brigade machi amru amuya police 13, Banderdewa check gate mane khini, Naharlagun TRIHMS tamako mane khege aidone, Kurung Kumey check gate mane khege sutiga bakha. Siang district machi 19 ma eme quarantine jimu mane yoge center machi chopahi alambo maho, Lower Siang district machi 12 ma Assam mane igana imu iyu Itanagar ma duty gine igana amru amuya police 6 aidone center machi chopahi kani khepra kha. West Siang district machi 11 ma Itanagar ma duty gine igana amru amuya police 6, army chopahi kani done Itanagar ne igana ikisaimu kaso khepra maho, Tawang district machi 10 ma army chopahi 6, Itanagar ma duty gine igana APP kani done ahachi mingi me apiaba mingi kani khepra kha. East Siang district machi khini ma amru amuya police kani handyman khege Itanagar mane igana imuge aidone gari alaya imu manga khepra maho, Tirap district machi khini ma IRBN kapi, Itanagar ne igana APP kani, Khonsa GH tamako machi kani aidone Assam mane igana imuge khepra kha. Upper Subansiri district machi manga ma eme Daporijo atikochi imu kebambo mane yoge maho, Upper Siang district machi kaso ma coronavirus tamako joiga imu kani done Assam mane igana imu khege khepra kha. Lower Dibang Valley district machi kani hoya Itanagar ne igana, West Kameng district machi kani hoya Bhalukpong check gate mane sute, Lower Subansiri district machi kani hoya Itanagar ne igana APP, Papum Pare district machi khege Hollongi check gate mane sute aidone Shi Yomi district machi kani ma Likabali atikone igana imu khege done ahachi mingi me apiaba imuge khepra kha. Buni 67 mingi pragana bama Upper Subansiri district machi 10 ma, Itanagar capital atikane Changlang district machi 13 ta, West Kameng machi khini, East Kameng machi iyu, Lower Siang ne Anjaw district machi kaso ta aidone Lower Dibang Valley, Shi Yomi, East Siang done Upper Siang district machi khege ta khepra kha. Lower Dibang Valley district Roing ma echaho liba 46 mingi yogeba machi 37 pragana ba aidone mingi iyu mo tamako khaga maho, Upper Siang district machi eme 64 machi 34 pragana ba aidone 30 mingi mo tamako khaga jikha. Itanagar capital atika ma echaho liba 490 coronavirus mingi yogeba machi kani siga ba 1002 pragana ba aidone 706 mingi mo tamako khaga maho, Arunachal Pradesh atika emama bunyambo toliba 4434 coronavirus mingi yogeba machi iyu siga ba 1422 pragana ba aidone 92 mingi mo tamako khaga jikha. India atika emama chi ma lage 83 ma 35 lakh mane 36 lakh ma shutegane echaho liba 644469 mingi siga ba 27 lakh busi pragana ba aidone 7 lakh busi coronavirus mingi mo tamako khaga jikha. Arunachal Pradesh Sagalee atikachi Self Help Group done PLF alambro he ame done kisa arunda anji gawa ma government me aroga oda ne Chief Secretary Naresh Kumar me buni Sagalee atikone aya atikachi Self Help Group done PLF alambro gochi chaga maho lagane Arunachal State Rural Livelihood Mission kokomane Self Help Group member alambro me jota alatega cha he pra athuji da laga kha. Atikachi amora done Ilikhi pracha uge atika chimu me apite ayi ge mane bu ame ayo jiga ma ho government me apite alomro ame ayo ma aroga oda ne Chief Secretary me la wa kha. Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kokoma India atika bra machi 2023 alu tamako apraga bakha. Alige machi 90,000 alu he government tamako maho 90,000 au private tamako da laga. Alige tamako machi tamako kaji ame mingi athu te done kisan jota kaji pra hele egaji chi National Health Authority NHA me athu sugene antikubra hagai bauda ne NHA Director Dr. JL Meena me la hwa kha. Etanu aha yola puliba online mane ame hayoga gru pau chetega jendo bank alambro me hala oji na ne Finance Ministry me la tega ne RuPay card, BHIM UPI done UPI QR code mane ame hayoga ma hagru ame chejim na ne CBDT me. E anu ma ola puchi ja suru machi ni maho la tega la chida la hoga. Arunachal Pradesh maji gaon bura done gaon bura alambro kanun achu ahiwo chipua chichaga ocha Arunachal Pradesh State Legal Services Authority me buni ini gabane webinar akhane gala kha. Eta injata chikra ho ali mao dobai. Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh nali kra program ma ejem ta sha ho so khya ma ho eta ne he ando sima mena chi cha shi chi arji. লাগে নালাই do lajiyenga. Nume lage nalai do lajiyenga. Nume uge na ui do jiyenga. Nume lage nalai do lajiyenga. Nume uge na ui do jiyenga. Nanin taya uji uji nugo. Nabain taya uji uji nugo. Nuge bane ngachi hosoma, husi mi me tando jigada. Nuge bane ngachi auma, husi mi me tando jigada. Numonga yati na unata. Numonga yati nani naba. Nani naba. Nume lage nalai do lajiyenga. Nume uge na ui do jiyenga. Nanin taya uji uji nugo. Nabain taya uji uji nugo. Nume athu tei michigo tilo bawe chiye. Nume nga alai michigo nga mo beya nga usalo bawe chi. Nume athu tei nga gomo. Numo nga yati nanin taya. Nani intaya. Nume lage nalai do lajiyenga. Nume uge na ui do jiyenga. Nume lage nalai do lajiyenga. Nume uge na ui do jiyenga. Nanin taya. Auto gemi uli chi ashe ahrupa. Ane chamta Mamta Melo chi chashe chi ahruji. Me aranu hano mabala. All India Radio Itanagar Dibrugarh ne ahega chi tanchi kera program alima o dobane ene ahuya keba jipa jiga ba.